Baru pulang? Iya. Tukang ojeknya pada kemana ya? Tukang ojeknya nggak ada. Kalau tukang koran ada. Tunggu aja dulu sebentar. Ya. Nih, majalah biar nggak bosen buat iseng-iseng. Makasih. Assalamualaikum. Rat. Assalamualaikum, Ji. Rat. Ada gak sih si Muratnya? Elo elo intipin aja dulu atuh be. Kalau pintunya terbuka berarti si Haji ada. Ayo. Elo kenapa be? Itu si Murat. Gua ngintip dia ikut ngintip. Cendol manis dingin. Mas, mas, bentar. Mas Pur. Banyak ngagetin saya, Toyo. Yo. Saya mau beli cendol dulu buat di kosan. Kang, tolong beliin Alia lekar dong. Lekar buat alas Al-Quran? Iya. Ya udah nanti Bang beliin. Iya, Kang. Im, lu tahu kagak di mana yang jual lekar? Di toko Al-Habsyi juga ada. Toko Al-Habsyi di Kampung Bali Tanah Abang. Erot, toko Al-Habsyi mah bukan di Kampung Bali. Dari dulu juga di Kebon Sirih. Kagak pernah pindah-pindah. 2 tahun yang lalu, gua pernah beli tasbih di tokonya di Kampung Bali. Pelupa lo. Lu yang pelupa. Toko Al-Habsyi mah dari dulu juga di Kebon Sirih. Kampung Bali. Kebon Sirih. Kampung Bali. Kebon Sirih. Elo elo udah atuh Beji. Nanti aja tanya di jalan. Di mana sebenarnya Al-Habsyi itu? Di Kampung Bali apa di Kebon Sirih? Ini Neng cendolnya. Kasih ya. Sama-sama Neng. Udah nih Bang. Kok diem aja sih? Abang marah ya? Dad, bulan depan kan kontrakan saya habis. Saya mau cari kontrakan baru lah, Dad. Karena kontrakan saya yang sekarang sewanya mau dinaikin sama yang punya. Katanya mau disamain sama kontrakan lain. Lu pindah aja ke kontrakan babe gua. Boleh juga, Dad. Tapi kasih diskon ya. Kita kan temenan. Kontrakan punya babe gua. Lo ngomong aja sendiri babe gua. Bisa telepon babe sekarang nggak, Dad? Bisa. Mak khawatir nih risol lemper sama tahu isi kagak kelar sampai asar. Iya, Mak. Pesenannya lumayan juga ya, Mak. Masing-masing 50, betul? Betul. Makanya kita kerjanya kudu cepet, jangan ngobrol terus. Gimana, Dad? Kata babe gua, lo kalau mau hari ini datang ke rumah gua. Ntar dianterin sama babe lihat-lihat kontrakan. Ya udah, kalau gitu saya sekarang ke rumah babe aja ya. Sekalian keliling dan pulang, Dad. Iya, Dro. Mudah-mudahan cocok ya. Amin. Makasih ya, Dad. Di, Im, temenin gue nyok ke toko Al-Habsyi. Gue males jalan sendiri. Gua kagak bisa, Rot. Gua mau nunjukin kontrakan gua ke si Indro. Olo olo Ji, ngapain datang ke sana rame-rame? Lagian cuma beli satu barang, atau jadi mubajir tenaga, Ji. Di, jadi lu nggak mau temenin gua? Gua jalan sendiri nggak bisa. Erot, daripada lu jalan sendirian, Mendingan lu minta tolong sama si Ojak. Bener juga lu, Im. Gue telepon si Ojak aja dah. Lu dah, lu ntar teleponnya ya. Gua mau pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yan, Iya, Mak. lu punya tetangga kagak yang bisa bantuin kita bikin kue di sini? Gimana kalau Po Uyuy aja, Mak? Itu anaknya Pak Haji Murad, Mak. Bener juga tuh. Sekarang lu samperin Po Yui deh, ya. Tanya, dia bisa bantuin bikin kue nggak di mari? Iya, Mak. Saya pergi dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Minta tolong apaan, Ji? Lu tau lekar kagak? Lekar. Kagak. Lekar itu alat buat naruh Al-Quran. Bentuknya silang, bisa dilipat. Oh, yang buat ngaji. Ya. Tolong deh, lu sekarang beliin satu di toko Al-Habsyi. Toko Al-Habsyi yang mana nih? Yang di Kampung Bali apa yang di Kebon Sirih? Emang ada dua? Ya ada dua. Kalau yang di Kampung Bali yang megang langsung Al-Habsyinya. Kalau yang di Kebon Sirih anaknya. Terserah lu dah. Ini duitnya. Ongkosnya ntar aja. Iya kagak usah. Emang apa? Ya kalau urusan beginian hitung-hitung ibadah. Ya, ajak jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gerobak lu ngapa lu bawa? Iya, Be. Sekalian keliling, barangkali ada yang beli ketoprak. Ya udah, ikut gua. Yuk. Iya, Be. Laras, baru pulang. Iya. Tukang ojeknya pada kemana ya? Tukang ojeknya nggak ada. Kalau tukang koran, ada. Tunggu aja dulu sebentar. Nih, majalah biar nggak bosen buat iseng-iseng. Makasih. Mana? Di sini. Ulu-ulu, Pak Haji yang ngajarinya? Bukan, belajar ngajinya sama guru privat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tumben mampir di mari. Ada apaan? Ada urusan sama Po Uyuy, Pak Haji. Po Uyuynya ada. Ada. Yuy, ada Yanti nih. Iya, Be. Kok Yanti? Ada apa ya? Maaf, Po Uyuy. Empo bisa bantuin emaknya Po Tati nggak? Bikin kue. Pesanannya banyak. Yang ngerjain cuma saya sama emak. Bisa, bisa. Sekarang? Iya, Po. Bentar ya, ambil dompet dulu. Iya. Beh, Uyuy ke rumah emak dulu ya. Mau bantuin bikin kue. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, tukang ojeknya pada kemana ya? Tunggu aja dulu sebentar. Ntar juga pada nongol. Laras mau ngapain? Mau nelpon Bang Ojak, Kang Tisna, Mas Pur. Emang kenapa? Biar saya aja yang nelfon. Halo Kang Tisna. Simot nih. Lagi makan. Oh, ya udah Kang. Saya telepon Mas Pur aja. Iya, Kang. Kang Tisnanya lagi makan. Telepon Mas Pur ya. Mas Pur, di mana? Nganterin penumpang. Oh, ya udah deh. Enggak, gue mau telepon Bang Ojak aja. Yuk. Mana? Lagi nganterin penumpang. Telepon Bang Ojak ya. Bang Ojak teleponnya nggak aktif. Kebiasaan tuh dia. Cendol manis dingin.